بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وشرط المالك والعامل. Masih kita membicarakan tentang masalah investasi lah, investasi. Nah, kemudian dua orang, apa ngarannya, pelaku investasi ini pastinya ada dua orang. Yang pertama pemilik modal, yang kedua orang nang memutar modal gitu. Nah, ujar sidin, syarat untuk pemilik modal dan juga syarat untuk nang tukang putar duitnya itu كالموكل والوكيل, sama seperti wakil dan orang yang mewakilkan. Nah, maksudnya di sini apa? Yakni صحة مباشرتهما التصرف. Kedua belah pihak itu punya hak untuk melakukan tindakan pada harta itu. Bahasa kitanya kayak ini. Pemilik modal jangan membatasi kepada orang nang memutar ini, nyawa harus kayak ini, nyawa harus kayak ini, nyawa harus kayak ini. Artinya berikan inya kebebasan secara mutlak kepada nang memutar, terserah inya aja handak beapa kah, handak beapa kah dengan duit ngitu, handak diputarnya untuk didagangkannya tadi. Jangan dibatasi, itu satu. Nah, kemudian pulang nang menjalanakan ini jangan jua, nah lah, setelah ulun tarima duit dari pian, pian jangan umpat-umpatan lagi urusannya, duit ni urusan ulun sudah. Pian kada boleh umpat-umpatan, kada boleh meurusi apa nang ulun gawi. Pian tarima beres saja, kena bilanya ada ujungannya kita bagi. Nah, ini kada boleh, kada sah tu investasinya seperti itu. Jadi, ampun duit itu masih berhak untuk mengambil duitnya kapan pun. Itu nang ngarannya investasi. Ampun nang menjalanakan pang, nang memutar duitnya, nah, inya berhak jua menukar apapun, kada boleh, kecuali menukar nang haram, itu kada boleh ya orang. Ya, sesuai rambu-rambunya lah. Nah, مع شرط ربح لهما, ditambah pulang di sidin adanya syarat bagi hasil keuntungan antara keduanya. Jadi modalnya misalnya 100 juta, diputar duitnya, didagangakan, bedagang napa terserah aja ya lah. Nah, dagang mobil kah, dagang kendaraan kah, atau dagang apa terserah aja. Nah, kemudian setelah misalnya dalam sebulan, lalu dihitung misalnya keuntungan berapa dari 100 juta tadi, misalnya ada keuntungan sejuta 800, nah, bagi dua. أي للمالك والعامل, nah, jar sidin bagi hasil keuntungannya itu untuk pemilik duit dan untuk orang yang memutar. Jadi mun sejuta 800 tadi berapa? 900 ribu seorang tuh yang lelah dibagi. فلا يصح على أن لأحدهما الربح. Maka jar sidin kada sah kalau disyaratkan hasil keuntungannya hanya milik salah satunya. Misalnya, nah, Pak Haji, ulun memutarakan duit pian lah, tapi ujungannya gasan ulun aja lah, jar. Nah, ini kada sah ngarannya investasinya. Atau misalnya ini, nah lah, unda modali nyawa 100 juta, unda modali. Nah, kemudian kena ujungannya gasan unda aja. Nyawa unda upah aja. Nah, kalau misalnya nyawa unda upah aja, di sini itu ngarannya bukan investasi ngarannya, itu ngarannya akad napa? Akad ijarah. Jadi beda lah. Kalau misalnya kayak ini, ketika Pak Haji menjulung duit 100 juta, kemudian jar Pak Haji, nah, nyawa putar duit ini, terserah nyawa aja handak nukar napa aja, kena bilanya beujung, ujungannya gasan unda aja, nyawa unda upah aja, itu ngarannya kada investasi, itu ngarannya akad ijarah, akad upah beupah ngarannya itu. Nah, kalau investasi ini kan akadnya itu kayak ini. Nah, ini duit 100 juta putar, ujungannya kita bagi dua kena. Nah, fala wa yusytaratu kaunuhu ay kaunur ribhi ma'luman bil juz'iyah. Dan disyaratkan lagi status pembagian keuntungannya itu harus diketahui persenannya berapa, harus jelas. Harus jelas. Kanisfin wa sulusin misalnya 50%, separuh-separuh kita ujungannya. Atau misalnya wa sulusin sepertiga, nah ikam 40%, aku 60%. Nah, itu kan tahu. Ikam 20%, aku 80%, itu tahu. Ikam misalnya 35%, aku 65%, nah, itu tahu, itu kada apa-apa. Pokoknya asal tahu berapa persenannya gasan apa? Gasan nang menjalanakan ini. Ujar pemilik modal, nah ini jalanakan duit 100 juta, nah ikam 25%, aku 75%, akur aja lah, akur, nah sudah. Oke tuh. Artinya meskipun saikung 50, meskipun saikung misalnya 90%, nang tukang jalanakan cuma dapat 10%, itu ketahuan ngarannya persenannya, boleh lah kayak itu investasi, boleh. Boleh-boleh aja. Ketahuan ngarannya. Lain kayak ini misalnya, nah jalanakan duit tu lah 100 juta nih, limbahnya tuntung. Jadi jar sidin nang manjulung duit 100 juta tadi, kena bilanya ada ujungannya sebulan setor wadahku seberataan, kena ikam ada aja persenannya. Nah, itu kada jelas lagi, kena ikam ada aja persenannya jar. Nah, itu kada jelas tuh kada sah tuh investasinya. Kada sah. Pokoknya harus dari awal dipadahakan ikam 20%, aku 80, nah sudah selesai, itu sah aja. Munnya hakun, jalanakan, mun kada hakun, bebungulan nyawa 20% aja. Seorang menjalanakan, tapi timbang-timbang kada ada gawiannya, mau okeakan, ya sah, sah. Nah, walau qala qaradtuka ala anna ribha bainana sahha munasafatan. Seandainya ujar pemilik modal, nah ini jalanakan duitnya 100 juta putar ikam, kemudian kena keuntungannya kita bagi dua, keuntungannya kita bagi antara kita. Nah, itu kan kada ada besambat persenan tuh ya lah. Kada ada besambat persen. Pokoknya keuntungannya kena kita bagi. Nah, jar sidin. Keuntungannya kita bagi antara kita nih. Nah, itu jar sidin, maka sah investasinya dengan keuntungan dibagi dua, separuh-separuh, 50%, 50, 50%. Kalau inya situ, kalau inya mau ucapakan ikam 20%, aku 80, nah itu sudah ada kejelasan sah jua. Tapi tinggal nang menjalanakannya aja lagi nang hakun gitu nah, nang hakun. Mun 50% itu semangat banar ya lah. Mun kawan apalagi misalnya ikam 60%, aku 40% aja ya lah, karena misalnya sidin apa kasihan lawan nang orang yang ini punya skill misalnya kan apa bisa berdagang, kemudian sarjana ekonomi nang harat jua, lalu sidin modali, nah sidin aku modali ikam 100 juta putar nukar apa aja terserah ikam. Nah, kemudian kena sebulan bilanya ada ujungannya kita bagi ikam 60%, aku 40% jar ampun duit, nah itu sah lah, sah aja. Ada kejelasan. Au ala anna laka rubu'a sudusil usyur. Atau jar sidin, nah ikam jalanakan aja duitku nang 100 juta ini, nah kena keuntungan gasan ikam itu jar sidin rubu'u itu seperempat, sudusul usyur itu 6/10. Kan kalau seperempat itu ditambah 6/10 kan 6 kali 4, 24, 24 kali 10 kan berapa? 240, berarti 1/240. Nah, ini kayak apa hitungannya, kada paham jua matematika, kada lawas banar pang kada ingat lagi apa matematika nih. Seper apa, 1/240 bagiannya. Jadi setiap berujung inya mendapatkan misalnya 1/240. Nah, sah jar sidin, kenapa sah? Wa illam ya'lamhu indal aqdi. Nah. Sah jar sidin apa, hitungannya itu sah. Apa qiradnya nih, akad investasinya sah, meskipun kedua belah pihak kada tahu hitungannya 1/240 itu berapa ya Allah. Kada tahu, لسهولة معرفته, karena jar sidin nanti akan nyaman aja diketahui nang seperempat, anu, persepuluh tadi. Nah, itu nyaman aja diketahui, وهو جزء من 240 جزءا. Itu jar sidin satu bagian dari 240. Jadi ringkasnya, apabilanya disebut persenannya berapa persen, ikam 5%, aku 95%, hakun lah, sah. Bilanya nyaman hakun nih. Ikam 30%, aku 70%, sah. Bilanya hakun, mahakun nih. Nang kada sah tu, jalanakan duitku lah, putar. Kena ikam ada aja persenannya aja. Nah, itu nang kada sah. Kenapa? Karena kada ketahuan berapa kaytu nah. Berapa. Nah, ولو شرط لأحدهما عشرة, seandainya nih lah, seandainya pada saat akad investasi tadi disyaratkan kepada salah satunya, misalnya aku, napa jadinya nih, aku mendapatkan عشرة itu kan sebenarnya 10. Cuman aku mendapatkan sejuta belain, ujarnya nih, dari hasil keuntungan, misalnya aku mendapatkan sejuta belain. Nah, sisanya kita bagi dua. Keuntungan misalnya 3 juta, berarti ngarannya apa? Sejuta sidin belain, sisanya berapa? Sisanya nang terbagi berdua, jadi sejuta saikung, sejuta saikung. Nah, itu kada sah. أو ربح نصف. Kada baangin lagi nih, kada dimatii dulu. Hanyar dihidupi pulang. Akan kepada salah satu dari dua orang yang bertransaksi, berinvestasi ini, entah itu misalnya bosnya nang ampun duit atau orang nang memutar duitnya, lalu disyaratkan salah satunya mendapatkan 10 belain atau mendapatkan sejuta belain dari hasil investasinya itu. Jadi bahasa kitanya kayak ini, dari apa, dari ujungan, dari keuntungan inya minta pulang 10%. Nah, itu ngarannya jadi kayak ini. Ujarnya, nah, ini duit misalnya 100 juta. Munnya misalnya ada keuntungan, kita bagi keuntungannya bagi dua. Nah, lalu misalnya ujarnya pulang kayak ini. Nah, duit nang aku setor wadah ikam ini 100 juta, itu bilanya ada keuntungan, dari keuntungan tuh aku minta 10%. Nah, sisanya nang 90% kita bagi dua. Nah, itu ngarannya sidin apa? Modelnya tuh ada minta persenan belain. Nah, itu kada sah tuh akad investasi kalau seperti itu. Itu merugikan salah satu pihak, ya Allah. Merugikan salah satu pihak. أو ربح صنف, ujar sidin, atau ujar sidin kayak ini. Nah, ini duit 100 juta, ikam handak bedagang napa gerang? Aku modali, ulun handak bedagang ponsel, handak bedagang ponsel. Napa kena rencana? Ulun bedagang HP, bedagang kuota, bedagang pulsa, bedagang kartu dan sebagainya, ujar anu nih, ujar nang ampunnya. Nah, aku modali ikam 100 juta. Kemudian jar sidin, kena lah aku meminta dari, jadi kan 100 juta ini berarti apa? Berarti ngarannya itu modal, modal itu ampun sidin jua, kena dibulikakan munnya sudah kawa berbayar, ya Allah. Nah, nang ngaran investasi itu kan duit dijulung. Nah, duit itu nang 100 juta itu tetap ampun sidin, tapi hanya diputar untuk mencari keuntungan, kan niatnya seperti itu. Niatnya seperti itu. Nah, kemudian setelah sidin tahu orang ini beponselan, lalu ujar sidin, nah, kena jar sidin, bilanya ikam beponsel, aku kadada maambil keuntungan nang lain, hanya keuntungan dari kuota aja. Jadi semua ujungan kok masalah kuota itu aku nang ambil. Sisanya jar sidin ikam. Nah, ini kada sah jua seperti ini. Kenapa? Karena bisa aja, ya Allah, ujungan kuota itu sagannya nang paling banyak. Ya kalo, ujungan kuota nang paling banyak, sedangkan ujungan bejualan HP kada tapi banyak, ujungan bejualan kartu, bejualan misalnya cash, bejualan apa ngarannya nih, itu kada tapi banyak. Jadi ujung aku jar sidin bilanya ujungan pulsa lawan kuota tu aku maambilnya. Sisanya ikam ujungan anu, nah tu kada sah jua. Pokoknya ujungan apapun tu dikumpulakan bagi dua. Nah itu nang sah. Fasadal qirad jar sidin, maka rusak jar sidin anu akad, akad apa ngarannya, akad investasi. Nah, kemudian berikutnya, wa li amilin fi aqdi qiradin fasidin ujratu mislin. Nah, bagi pihak nang memutar duitnya tadi, di dalam kasus akad transaksi investasi tadi nang rusak, kan masalahnya tadi kaya ini. Nang sesuatu nang merusak-rusak akad transaksi itu kan tadi ada beberapa macam. Yang pertama misalnya putar duit, duit kuputarakan, nah ujungannya gasanku aja, gasan ikam ya kena ai dulu aku pikirakan jar. Nah ini kan gasan apa ya Allah? Nah ini kada sah akad transaksinya. Tapi mun inya hakun pang, mun inya hakun nih mamutarakan dalam keadaan akad transaksinya kada sah, nang kaya apa? Nah ini jar sidin, wa li amilin fi aqdi qiradin fasidin ujratu mislin. Jadi pihak pemutar ini meskipun akad investasinya rusak, maka jar sidin tetap inya berhak mendapatkan upah. Wa illam yakun ribhun, walaupun tidak ada keuntungan, tetap inya berhak mendapatkan upah. Jadi ini modelnya tuh jadi akad nang selesai atau akad nang upah beupahan ai tadi. Li'annahu amalun tami'an fil musamma, karena jar sidin orang nang memutarakan duit kita tuh inya mau bekerja karena mengharap sesuatu nang sudah ditentukan. Sudah ditentukan tadi. Jadi ketika akad transaksinya kan kayak ini dulu. Seseorang berdua dengan orang lain itu melakukan akad transaksi berinvestasian. Nah, ternyata di dalam akad investasi tadi itu ada rusak akadnya, entah karena apa rusaknya kayak itu nah. Karena misalnya sidin minta 10% kah, ujar sidin, nah lah ini duit 100 juta ikam putar, nah bilanya ada keuntungannya, dari keuntungan tuh aku minta 10%, nah sisanya kita bagi dua. Itu kan ngarannya sidin misalnya dapat 60%, ya kada kayak ini pang, aku 60%, ikam 40%, nah itu ngarannya sah. Ya kada bapadah kaya itu, aku 60, ikam 40, nah itu sah. Ini kada, aku minta 10% dari keuntungan, sisanya kita bagi. Itu ngarannya sidin napa? 50 tambah 10 berapa? 60%. Ya Allah, nah ini apa ngarannya jar kita tuh ada perbedaan. Mun jar sidin 60%, ikam 40%, nah itu sah. Tapi mun jar sidin aku 10% minta, sisanya kita bagi 50-50. Nah, ini kada sah. Padahal apa bedanya ya Allah? Apa bedanya kayak itu nah? Apa bedanya? Tapi ujar ulama kayak itu kada sah. Model ada minta belain itu nah kada sah. Nah, gara-gara seperti itu kemudian ujar nang ampun apa, ujar nang tukang jalanakan, inggih ulun tarima, ulun siap untuk mandagangakan duit pian. Lalu diputarnya duitnya, diputar-putar, putarnya, putarnya. Nah, ini kan sebenarnya akad transaksinya kada sah. Akadnya ini kada sah. Berarti mun akadnya kada sah, itu tidak ada berhak sama sekali orang nang memutar ini mendapatkan bagian dari hasil keuntungan itu, tidak ada berhak sama sekali. Jadi bila akad transaksi investasi ini kada sah, maka orang nang memutar itu sepeser pun tidak ada hak sama sekali mengambil jatah dari keuntungan yang didapat dari duit nang diputarnya tuh, tidak boleh. Nah, itu satu dulu nang pertama. Tetap, jar sidin di samping inya kada berhak sama sekali mengambil jatah dari keuntungan itu, inya tetap diberi upah standar. Sebulan orang biasa menggaji karyawan berapa? 2 juta, nah bari ai 2 juta. Meskipun jar sidin ternyata waktu diputarnya itu kada ada keuntungan sama sekali. Dan ada keuntungan 200 ribu aja misalnya dapat keuntungan, tetap si nang pemutar ini wajib digaji 2 juta. Kenapa? Karena tadi inya ini jar sidin mau bekerja memutarakan duit nang si bos tadi itu karena maharap napa? Maharap nang Dari keuntungan tadi ada ketentuannya sudah. Tapi jar sidin akadnya rusak, mun akadnya rusak si amil kada, orang yang memutar kada berhak sama sekali. Nah, jadi ini beda lah orang kita tuh berinvestasi, misalnya lawan orang, nah ikam lah duit 100 juta putar, hasilnya kita bagi dua, dengan orang nang kita bermodal 100 juta menukar barang, kemudian orang disuruh menungguiakan toko itu beda. Ya lah, mun misalnya kayak ini kita bisi duit 100 juta menyuruh orang memutar, ujungannya atau keuntungannya kita bagi dua jadinya, nah nang memutar ini semangat. Mun misalnya inya kada semangat memutar 100 juta, sekalinya dalam sebulan dapat 100 ribu aja, berarti berapa inya begaji? 50 ribu aja sebulan begaji. Inya 50 ribu, nah ampun duit santai aja di rumah, nah 50 ribu aja, 50 ribu dapat. Kalau misalnya inya semangat, ya Allah memutar, dapat misalnya 50 juta dari 100 juta tuh nah, dapat 50 juta misalnya inya bisnis mobil, ya Allah lah, ada patuhan di Jakarta sana, ulun Pak Haji aja banyak bisi patuhan nah di Jakarta sana, mobil-mobil tarikan Avanza tuh Pak Haji ai paling 50 juta kawa ulun mendapatkannya. Lengkap BPKB lawan STNK-nya kita bawa ke sini, payu aja dijual 100 juta. Ya Allah lah, lalu ai sidin memodali nah 100 juta dulu coba ikam jar sidin. Sekalinya dipesannya Avanza dua buah 50 juta aja tadi, pesan Avanza dua buah, dapat 50 juta dua buah, dijual misalnya di sini 100 juta, 200 juta, ya Allah dua kali lipat ujungannya. Ya Allah, berarti berapa tuh? 100 juta ujungannya, mun 100 juta, 50 juta gasan nang memutar, 50 juta gasan sidin pulang. Putar pulang 100 juta tadi, dapat pulang dua buah 100 juta. Nah, itu kan semangat kaytu nah. Lain mun misalnya kita bisi showroom, ya Allah, bisi showroom sorangan, orang disuruh menjaga misalnya karyawan. Karyawan ini setayuh-tayuhnya ai. Payu kah kada kah, nang penting kita dapat gaji 2 juta sebulan jarnya. Nah, itu kan beda orang nang menjalanakan duit berinvestasi dengan orang nang begawi jadi karyawan itu beda. Coba suruh kita menjaga toko kita ini setayuh-tayuhnya, ada orang datang, ya alhamdulillah, ya Allah, payu jua toko bos. Ada orang kada datang sebulanan misalnya kada payu, ya inya tetap dapat gaji dianya 2 juta. Nang penting kita ambil gaji 2 juta. Nah, itu beda. Kalau misalnya nang berinvestasi tadi semangatnya memutar duit itu semangat. Nah, wa minal qiradil fasidi, di antara jar sidin investasi nang bodong atau investasi nang rusak. Ala ma afta bihi Syaikhuna Ibnu Zaid rahimahullah ta'ala, ini berdasarkan fatwa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Ziyad, ma'tadahu ba'dun nas min daf'i malin ila akhar bi syarti ay yarudda lahu li kulli asyratin isna asyar in rabiha aw khasira. Ini jar sidin sudah menjamur di mana-mana yang dilakukan oleh sebahagian orang, menyerahkan modal kepada orang lain, menyerahkan duit kepada orang lain. Ini kayak Haji Lihat nih sama nih. Bi syarti ay yarudda lahu li kulli asyratin isnai asyara. Dengan syarat orang lain yang menerima modal ini, inya nanti mengembalikan modal itu kepadanya pada setiap 10 dikembalikan 12. Sama ada untung atau rugi. Nah, ini jar sidin akad investasi nang rusak. Jadi misalnya ulun menjulung duit 100 juta. Jadi jar ulun, nah, aku menjulung duit 100 juta, aku minta 100 juta tetap ampunku, tapi saban bulan ikam harus bayar wadahku 10 persen, misalnya berapa 10 juta ya kalau lah. Jadi saban bulan ini kalaunya ampun duit lah. Kalau ampun duit nang mensyaratkan seperti ini, ujarnya, nah, ini duit 100 juta, ikam putar, aku meminta wadah ikam cukup berapa? 10 juta ikam setor wadahku, tapi duit 100 juta ini tetap ampunku, cuma saban bulan aku minta 10 juta. Nah, ini jar sidin akad transaksi nang rusak, artinya meskipun ikam beruntung atau ikam rugi, ikam wajib bayar wadahku 10 juta sebulan. Tapi bilanya kapan aja aku handak maambil duit 100 juta ini, aku ambil. Nah, ini dari mulut si pemilik duit keluarnya, dari mulut si pemilik duit. Nah, ini jar sidin akad investasinya kada sah. Seandainya misalnya si amil, fala yastahiqqul amilu illa ujratul misli. Secara otomatis, kalau akad transaksinya kada sah, tetap si amil misalnya menjalanakan duit 100 juta tadi jua, maka jar sidin si amil di sini tidak ada berhak sama sekali itu kecuali upah standar, yaitu misalnya berapa upah minimum sekarang, ya, 2,5 juta, 2,5 juta tu pang inya dapat. Kada berhak sama sekali inya maambil, misalnya kaya ini, ketika inya menjalanakan duit bosnya tadi 100 juta, kan bosnya saban bulan minta 10 juta. Ternyata inya kawa menjalanakan duit 100 juta tadi sebulan dapat misalnya 30 juta. Nah, 30 juta itu munnya bosnya tadi, jar bosnya, aku minta ikam sebulan julung wadahku 10 juta dari 100 juta. Ini kan seharusnya beujung 20 juta, kalo lah urang nang menjalanakan nih beujung 20 juta. Nah, menurut di dalam kitab sini, jar sidin, ka-30 jutanya nang inya dapat keuntungan tu wajib diserahkan kepada ampun duit. Dan si amil kada berhak sama sekali mendapatkan nang 20 juta tadi, kecuali inya hanya mendapatkan gaji sebulan 2,5 juta tadi. Kenapa? Karena akadnya, akad investasinya di sini rusak. Rusaknya gara-gara apa? Gara-gara tadi model-modelnya tu tadi, napa, si ampun duit anu membatasi, ujarnya, pokoknya aku sebulan harus dapat 10 juta. Sama ada ikam rugi atau untung, aku harus 10 juta dapat. Nah, kan nang ngaran bedagang itu, ya Allah, bisa untung, bisa rugi, ya kalo. Kada kawa pang nang untung terus. Kada kawa pang nang rugi tarus tu kada kan. Pasti ada, apa ngarannya jar kita tu lah, pasti ada untung, ada ruginya. Karena itu, ya kalo bubuhan-bubuhan nang investasi nih, ya kalo misalnya kaya ini, nah lah, nda julung duit lawan nyawa 10 juta putar, nda harus minta duit pada nyawa sejuta saban bulan. Ini kan masalahnya ketika inya memutar-mutar 10 juta tadi, ternyata hanya kulih 300 ribu, 300 ribu aja misalnya dari keuntungan. Nah, ini manapal ngarannya 700 ribu. Harusnya kan keuntungan 300 ribu tu bagi dua, 150 seorang, ya kalo lah. Saban sebulan dia dapat. Ini kada, ujarnya, mau kada mau aku harus dapat sejuta dari 10 juta duit nang kusetor. Jadi berapa? Paksa manapal 700 ribu. Limbahnya manapal 700 ribu, dijulung ke sidin sejuta. Bulan kedua sakalinya kulihan 500 ribu, manapal pulang berapa? Manapal pulang 500 ribu, julung ke sidin sejuta. Ini iya nang bubuhan Haji Lihan kena mencari pulang anu napa? Mencari pulang dana dari urang lain. Ayo, wadah ulun. Nah, ini terbukti sudah, sidin dapat tarus sejuta saban bulan. Padahal napa? Duit nang sidin jua ditapalakan. Ada pulang nang umpat, aku 20 juta. Duit 20 juta ini lumayan nih. Kaya urang nang investor pertama ini dulu nah. Ini sebagai umpan aja nih. Diumpaninya aja. Lalu nang 20 juta ini 2 juta sebulan. Padahal inya menjalanakan kulih paling 200 ribu, 400 ribu. Nah, ini manapal tarus. Akhirnya mencari pendanaan pulang di lain, sampai misalnya inya mau, sampai urang berapa lah nang wadah Haji Lihan tu dahulu, mun 500 ada, so, bisa nang umpat tu 500 ikung. 500 ikung tu kawa lah pian maatur-atur pendanaan tu. Inya maambil dari duit itu jua di anunya, disilang-silangakannya, ini subsidi silang jar kita tu. Nang dijulungnya ke sini, julungnya ke sini. Kamaukan, ya anunya lari, ya kalo lah. Bah, jarnya 10 miliar ini nah duit, nah, ini bawa lari aja sudah. Nah, ini akad investasinya rusak. Nah, wa jami'ur ribhi awil khusrani 'alal malik. Nah, adapun jar sidin semua keuntungan dan kerugian itu harus diserahkan kepada si pemilik modal. Jadi, karena tadi ujar sidin, nah, 100 juta, aku sebulan lah 10 juta. Terserah aku aja handak maambil 100 juta ni wayah apa, terserah aku aja boleh. Nah, cuman aku jar sidin menjulung wadah ikam 100 juta, 10 juta aku saban bulan. Ujar nang ampun anu siap, ujarnya nih. Nah, mun hakon ya sudah. Berarti mun 100 juta tu ujungannya 50 juta kena. Si nang menjalanakan ini kada berhak sama sekali mengambil serupiah pun dari 50 juta tu, kada berhak. Jadi julung berataan lawan ampun duit 100 juta, 50 jutanya tu, si nang menjalanakan mau berapa gajinya? Nya hanya dapat gaji minimum nang UMR tadi atau UMP gitu, terserah aja. Nah, itu pang, itu caranya. Nah, kemudian di sini pulang lah, ini munnya kita misalnya seandainya, nah, kalau jadi ini tadi dari anu, kita bamandak dulu di sini. Nah, ini tadi dari pihak nang ampun duit. Kalau misalnya kaya ini pang dari pihak nang menjalanakan, mun jar nang menjalanakan, nah, ulun bisa artinya berbisnis, tapi ulun kada bisi modal, kawakah pian memodali ulun 100 juta? Ulun jalanakan duit pian 100 juta itu, kemudian pian dapat saban bulan sejuta. Duit pian nang 100 juta ini tetap pian dapat saban bulan 10 juta. Nah, ini dari mulut nang memutar, bukan dari mulut nang bisi duit. Ini mulut, bukan apa, ini dari, keluar dari mulut nang memutar duit. Nah, itu nang kaya apa? Nang kaya apa? Nah, itu kalaunya dari mulut orang nang memutar seperti itu, nah, itu tidak masalah. Itu ngarannya inya napa? Artinya sama ada untung atau rugi ulun menjalanakan duit pian ini, pokoknya pian sebulan menerima duit 10 juta. Nah, ini dari mulut orang nang memutar seperti itu, itu ngarannya inya napa? Inya berbuat baik kepada kita secara sukarela. Ya kalo lah, itu boleh lah, boleh. Tapi dengan syarat, ya sidin di belakang sini ada kena, dengan syarat orang nang maambil ini, jadi kaya ini dulu. Di sini kata-katanya, nah, wa yaduhu alal mali yadu amanatin. Status amil, status orang nang menjalanakan duit kita itu, itu adalah statusnya sebagai orang kepercayaan. Kalaunya statusnya orang sebagai orang kepercayaan, berarti apabila terjadi apa-apa dengan duit nang ada di tangannya itu, orang ini kada wajib ganti rugi. Bila terjadi apa-apa dengan duit nang ada di tangannya, orang ini kada wajib ganti rugi. Macam kita menitipakan, misalnya nitipakan kendaraan ka wadah orang nih. Nah, orang nang dititip ini adalah orang nang kita percayai. Karena orang ini adalah orang yang kita percayai, berarti apa? Berarti bila terjadi apa-apa dengan kendaraan kita nang kita titipkan kepada inya tanpa keteledoran orang nang menerima titipan tadi, maka orang nang menerima titipan itu sepeser pun tidak ada wajib ganti rugi. Ini sama masalah investasi. Nang menerima duit itu adalah orang kepercayaan. Orang kepercayaan. Nah, jadi mun misalnya tah lah kita nih wadah Haji Lihat, almarhum pang sudah orangnya, menjulung duit, itu berarti apa? Berarti ini Haji Lihat nih kita mempercayai 100% lawan inya. Kemudian pulang inya mengatakan ujarnya kaya ini, nah lah, aku apa, siap menjalanakan duit ikam, ikam anu, tahu beres saja 10 juta sebulan, duit ikam 100 juta aku ambil, ikam 10 juta, duit 100 juta ini tetap ampun ikam, tetap ampun ikam. Nah, kapan pun ikam ambil silahkan. Ya kalo lah, sudah. Sakalinya sebulan memang menerima 10 juta, boleh nggak tuh? Boleh. Karena ini dari ampun nang apa jar kita tuh lah, amilnya. Ini berarti inya mengerjakan duit itu dalam keadaan sukarela kaya itu lah. Soalnya kaya ini, di dalam perjalanan memutar duit itu pasti ada untung, ada rugi gitu kan. Jadi mun misalnya pada saat itu untungnya sejuta aja, inya napa 10 juta wajib menyetor kepada ampun duit. Berarti ini ngarannya inya sukarela di situ. Bisa aja untung misalnya berapa? Untung misalnya 20 juta. Nah, ini ngarannya napa? 10 juta inya beujung, tapi ini ngarannya saparuh-saparuh jua ya kalo. Nah, apabila misalnya adalah duit nang sudah kita julung kepada orang nang kita percayakan untuk memutar, kemudian duitnya kada tahu entah ke mana. Tapi ini bukan karena keteledoran, atau jadi hantu karena keteledorannya kan, kada kawa lagi membulikakan duit kepada orang. Bilanya misalnya Haji Lihan itu kada kawa lagi membulikakan duit tu kepada orang, bukan kada karena keteledorannya, berarti inya tu kada tahutang dengan seorang pun. Berarti inya bebas dari hutang. Salah siapa? Salah kita nang hakun menjulung duit, ya Allah, ke situ. Makanya pada zaman sekarang ini ada di belakang nih, ada kena di anu sidin, di apa ngarannya, dipadahakan sidin. Amun misalnya sesuatu nang kada lazim, sesuatu nang di luar akal, bank itu kada wani ya Allah memberi bunga di atas 1% berapa kaya itu, kada wani. Ya Allah lah, di atas 1% kada wani bank. Tapi mun bank-bank hanyar wani. Bank macam bank, pokoknya ada bank hanyar, itu waninya memberikan apa jar kita tu lah, bunga 5%. Makanya ada kawan, ada Habib pang sidin. Jadi jar sidin nih, anu guru ai jar, bilanya pian nih bisi duit semiliar, tu investasikan aja, anu apa, didepositoakan lah jar sambatannya. Pian depositoakan aja ke anu tu nah, ke bank anu tu, jarnya hanyar buka. Inya banyak handak anu, handak berkembang kan harus bisi triliunan dulu lah anunya tu. 4 triliun lah anu, batas minimal bisi duit supaya kawa berkembang jadi bank besar. Jadi investasikan ke situ jar pian, berapa aja pian menginvestasikan itu tabulik dulu 30%. Jadi kaya ini, kita menjulung duit ke bank itu, nah bank, ulun kada tapakai duit semiliar nah. Kada tapakai duit semiliar. Nah, ulun depositoakan di bank ini selama 10 tahun. Nah, inya wani memberi 5% dari semiliar itu, berarti berapa tuh? 50 juta lah. Nah, 50 juta. Berarti sebulan kita dapat 50 juta. Sampai 10 tahun tuh jangan diambil, kada boleh diambil selama 10 tahun. Berarti berapa tuh mun 50 juta sebulan kali setahun berapa? 500 jutaan lah kan. Berapa tuh? Pokoknya hitung ya. Sampai 10 tahun tuh bisa banyak tuh ya Allah anunya tuh duitnya. Nah, bisa banyak duitnya. Nah, bank-bank nang seperti ini wani nang 5% misalnya inya memberi bunga. Amun bank-bank nang sudah nang terkenal itu kada wani, paling 1%. Ada tiba-tiba urang misalnya nang hakun, ulun wani memberi pian 10% dari nang pian setor untuk diinvestasikan. Nah, itu jangan hakun ya Allah, tapi wahini karena nafsu. Itu napa, semuanya nafsu ya Allah, nafsu nang berjalan di otaknya nafsu, bukan akal. Mun akal ini di luar nalar, ini di luar logika, kadada logika, bank aja kada wani memberi seini. Ya sudah, baik kita jalanakan seorang aja duit. Tapi mun nafsu bang, mun nafsu sakalinya napa? Bujur aja diumpaninya dulu selama setengah tahun dapat ya Allah. Kena limpat pada itu lari amunnya ke Singapura lah, ke mana kah. Nah, فإن قصر. Nah, jadi status amil memegang harta itu adalah orang kepercayaan tadi. Nah, cuman bilanya amil lalai atau gegabah dalam menjalanakan duit tadi, بأن جاوز المكان الذي أذن له فيه ضمن المال. Misalnya si amil, orang nang begawi tadi, nang memutar duit tadi, inya melewati tempat nang diizinakan. Artinya inya kada diizinakan sampai ke situ. Sakalinya inya melewati tempat nitu, lalu misalnya modalnya habis, misalnya kaya ini. Nah lah, ikam bila pemodali, ikam berusaha di Indonesia, Indonesia aja, jangan keluar. Sakalinya tang ada ha amilnya tadi, orang nang memutar tadi wani ke Singapura. Sampai ke Singapura, sakalinya ditangkap orang di Singapura situ. Maka membawa duit banyak banar, misalnya 3 M. Disita orang duit 3 M tadi, nah, nang kaya apa nih? Amil tadi wajib ganti rugi 3 M tadi kepada pemilik asli. Tapi kalau misalnya di Indonesia, Indonesia jua, inya menjalanakan duit nang 3 miliar tadi, ternyata napa? Kada disangka kebakaran dan sebagainya, membangun pabrik misalnya, sudah membangun apa, ternyata kebakaran pabriknya, wajiblah ganti rugi. Kada, atau misalnya tadi ternyata ada tsunami besar, ya Allah, pabriknya sudah dibangun 2 miliar, kemudian sisa meisi-isi mesinnya semiliar supaya nanti jadi investasi nih. Sakalinya ada tsunami napakah, Hancur pabriknya tadi, atau ada gempa bumi kah hancur pabriknya tadi. Itu kan bukan karena keteledoran orang nang menggawi. Itu memang karena Allah Ta'ala misalnya, ya Allah handak mengadakan tsunami dan sebagainya, itu kayak apa tuh? Kada wajib ganti rugi 3 miliar orang nang menjalanakan duit tadi. Karena itu kada salah inya. Nah, wala ujrata lil amili fil fasidi in syurita ar-ribhu kulluhu lil maliki li'annahu lam yatma fi syai'in. Dan tidak ada upahan sama sekali bagi seorang nang pemutar duit tadi, itu fil fasidi, khusus pada akad transaksi nang sudah rusak. In syurita ar-ribhu kulluhu lil maliki, apabila jar sidin disyaratkan semua keuntungan itu untuk pemilik modal. Nah, li'annahu lam yatma fi syai'in, karena jar sidin inya berbuat, apa ngarannya, menjalanakan duit orang tadi itu kada mengharapkan apapun. Jadi misalkan orang ini, misalkan akad investasinya rusak, berarti napa? Berarti itu semuaan duit masih ampun pemilik asli, semuaan napa? Semuaan ujungan ampun pemilik asli. Nah, untuk amil pang inya kada berhak dapat duit apapun, kada berhak dapat gaji apapun. Nah, wa yuttajahu annahu la yastahiqqu syai'an aidan idza alimal fasada wa annahu la ujrata lahu. Dan jar sidin, kalimat ini nang di atas tadi. Jadi apa ngarannya, apabila orang nang hakun menjalanakan duit kita, itu inya bapadah, ulun hakun nah bagawi lawan pian, menjalanakan duit pian, biar kada digaji. Atau misalnya kaya ini, ulun hakun bagawi lawan pian. Jadi ujar sidin, oh berarti ikam mun hakun bagawi lawan aku, nah ikam jalanakan duit aku nih 100 juta lah, dagangakan, putarakan duit aku 100 juta, tapi ikam kada kubari dari hasil keuntungannya. Nah, ini kan akadnya rusak sebenarnya. Kenapa? Karena tidak berhak sama sekali inya mendapatkan keuntungan, ya Allah, ujar ampun duit, ikam kada kubari sepeser pun, hakun lah, tapi ikam menjalanakan duit tu nih. Inggih, hakun aja ulun. Ikam umpat makan, tapi ikam kubari jua, kubari makan di rumahku aja, hakun lah. Inggih, hakun aja ulun. Nah, itu akad transaksi nang investasinya rusak sebenarnya. Nah, ketika misalnya inya jalanakan duitnya beujung 50 juta, nah inya kada berhak sama sekali, digaji kada berhak, diapai, dibari dari hasil keuntungannya kada berhak sama sekali. Kenapa? Karena tadi inya hakun. Inya hakun, inya kada beliur ujarnya lawan ujungan, nang penting dibari makani oleh sidin. Nah, hakun, nah ini napa? Ini ngarannya tidak berhak mendapatkan apapun tadi. Nah, kemudian jar sidin nang kisah tadi itu bisa dijadikan alasan annahu la yastahiqqu syai'an aidan idza alimal fasad, bahwasanya si amil itu, orang nang memutar duit itu tidak berhak sama sekali sepeser pun duit apapun apabila inya tahu bahwasanya akad transaksinya itu rusak. Orang nang menerima duit ini tahu aja akad transaksinya itu rusak, tahu aja. Tatap inya menjalanakan. Nah, ini nang kaya apa nih? Ini kada berhak sama sekali dapat hasil keuntungan, kada berhak, dapat gaji kada berhak. Wa annahu la ujrata lahu, nah kada digaji jua. Wa yasihhu tasarruful amili ma'a fasadil qirad, dan jar sidin tindakan-tindakan si orang nang memutar duit tadi itu disertai dengan akad investasinya rusak, itu jar sidin sah. Semua tindakannya sah selama inya belum tahu akadnya itu rusak. Nah, lakin jar sidin la yahillu lahu al-iqdamu alaihi ba'da ilmihi bil fasad. Cuma inya tidak boleh lagi melakukan tindakan apapun atas duit nang modal tadi setelah inya tahu akad qiradnya rusak. Jadi kesimpulannya, seseorang apabilanya melakukan investasi dan akad investasinya itu sejak awal sudah rusak, inya kada tahu bahwasanya akad transaksinya itu rusak. Nah, itu apapun nang digawinya itu tetap dihukumi sah. Tapi orang nang melakukan akad ini, orang nang menjalanakan duit ini, inya kada berhak sama sekali mendapatkan apapun keuntungan dari nang inya jalani itu, kada berhak. Kada berhak. Cuman jar sidin, inya ini tetap harus mendapatkan gaji dari nang menyuruhnya. Nah, tetapi ketika misalnya inya itu mensyaratkan, ujarnya, ulun hakun menjalanakan duit pian dan ulun kada perlu dapat persenan dari hasil keuntungannya, kada perlu mendapatkan apa, kada perlu mendapatkan sepeser pun dari hasil keuntungannya, maka orang ini tidak berhak mendapatkan bagian keuntungan dan juga tidak berhak mendapatkan gaji. Nah, itu jadi ada dua kasus di sinilah. Nah, kasus pertama tadi ya, apa ngarannya, akad investasi rusak. Si orang nang bekerja ini kada tahu bahwasanya akad investasinya rusak, tapi inya tetap begawi. Setelah tuntung misalnya begawi, hanyar ketahuan akad